Ia, o le viiga ma le faafetai i le Atua i Lona alofa tausi i lo outou soifua ma lo tatou ola, ia, ua tatou aulia ai foi le taeao fou. Manatu foi o lea ua fofoga le lagi i le tatou tapuaiga o lenei taeao, tapenaina e le Susuga i le Aoao Fesoasoani, ia le Susuga ia Solomona, ia ma le EFKS i Tafaga Manutai. Ia ua tatou faalogologo foi i le feau o le Talalelei, ia aemaise foi o talosaga molia, ia e tapena ai lo outou soifua auauna, ia ma lo tatou ola galulue, ia o tatou agai atu mo le tagofia o feau ma galuega, ia aemaise foi o nai fanau i aoga. Ia alofagia e le Atua e foai pea le mau tele i lau Susuga i le Aoao Fesoasoani, ia aua le lagolagosua ai pea i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, fiafia lava e toe faatalofa ma faafeiloai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, lea foi ua toe amatalia le auaunaga a lau EFKS TV i lenei taeao. Ia, lea ua ma seelua ma le Susuga Taumate, ia, aua le faatautaia o le tatou polokalame, ia e pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, soifua manuia. Soifua manuia. Susuga i le Taitai. Ia, faatalofa atu Samoa i lau maleifua mai i lenei taeao fou, i lona alofa ma lona agalelei, ona tatou Tapaau Sili i le Lagi, ia, pei ona saunoa le Susuga ia Fata, ia, faafetai i le Susuga i le Tofi, Susuga i le Au Fesoasoani mo le feau o le Talalelei, ia, tapenaina ai o tatou tagata aua le aga atu i feau ma galuega o lenei aso. Faafetai ai i le Susuga i le Au Fesoasoani mai Tafaga Manutai, ia, paia lava lea aua le afio o Tuala Tusani ma Leaupepe, faapea le matua Alalatai le Saiauta, ia, paia le la o le tatou tofi, ia, faapea foi si o tatou nuu i Tafaga Manutai. Malo lava le tauatai i lenei taeao fou, ia, le alausi o le atunuu i feau ma galuega. Manatu lelei pe te le i tofa lelei lau susuga Fata. Ai ona o le Valentine's Day a Sa maua se meaalofa a tina. Ia, pei o le agaga lena o lenei taeao. Ia, e faatalofa atu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, i tama o le Ekalesia ma outou faletua, ia, faapea foi ia susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia, aemaise ia o so o se fatafaitaulaga, ia, o lo o faapea ona mafuta mai i le tatou auaunaga i lenei taeao, aemaise o le tatou tapuaiga o le taeao, ia matou te faatalofa ma faafeiloai atu, ia malo foi le soifua ma le lagi e mama. Faatalofa foi ia i nai a tatou paaga, ia o fea lava le vaega o le atunuu, ia o fea foi le vaega o le lalolagi o lo o faapea ona e maua mai ai le auaunaga, ia matou te faatalofa atu. Malo le alafai mai i lenei taeao, ia o se aso e faaopoopo i lo outou soifua ma lo matou ola, Ia, aua le feagai ai tofi ma tiute ua valaauina i ai lou soifua. Faamalo i le tatou Malo, faamalo i Le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, o le Sui o le Fono Sui Tofia ma lona faletua, ia faapea foi le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Fono, Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta filifilia, faapea foi ia sui faipule uma o le Kapeneta o le Maota Fono. O le aso lea e faamoemoe e usuia foi le fono a le Fonousu a le Palemene. Ia faamalo atu ai i sui usufono uma ia i lo outou foi tiute tauave ia aua le manuia o si o tatou atunuu. Le soalaupuleina o mataupu aemaise le agai i luma o si o tatou atunuu, aemaise o lenei vaitau, ia faamaloulou mai foi o faamai, faamai pepesi ia ma faamai oti, ia ae o le avea lava o outou susuga pea foi o tatou taitai o le tatou atunuu, ia e soalaupule ia aua le agai i luma o si o tatou atunuu, aemaise foi o le malupuipuia o si o tatou atunuu. Faamalo i fanau aoga le alausi mai lenei taeao fou, lea ua toe amatalia aoga i lenei vaiaso, ia pei ona amata ananafi, ia faamalo atu ia te outou, faamalo i tamaitai ma alii faiaoga, ia i la outou foi tiute tauave i le aoaoina o nei fanau aua le manuia o si o tatou atunuu. Ia, e faatalofa foi i le tapuaiga a nai o tatou matua penisione, malolo manumalo o e sa mua i malae, ia, aua le feau ma le galuega a le Atua lea ua mapu ane, ia, a o lo o faia pea le faiva o le tatalo, ia, ma po le fala, feula le mulila, ia, aua le tapuaia o faiva o le Ekalesia, ia, aemaise foi o le tatou atunuu. Ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu. E le faagaloina le tapuaiga a le Susuga i le Toeaina ma le Faletua, aemaise o le aufaigaluega totofi i totonu o le Pulega Lefaga ma Faleaseela, ia, aemaise foi le paia o le Pulega atoa, ia, i ona tupu ma ona ee. Ia, faafetai mo le tapuaiga, ia, a o alofaiva ia le aufaigaluega, ia, aua le tapenaina o a tatou faigalotu i lenei foi vaiaso. Faamalo i tama ma tina matutua, latou o lo o po le fala ma feula le mula, ia, aua le alofaiva o si o tatou atunuu. E le gata la o maota ma laoa, ia faapea foi nai tina ma tama matutua i Mapuifagalele. Ia, faapea foi latou o lo o faataotolia i maota gasegase. Malo le soifua manuia i lenei taeao. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua faaopoopo se aso i lo outou soifua ma so matou ola. Faafetai i Lona agalelei, ia, ua malupuipuia pea lo outou soifua. Ia, aemaise foi le feagai ai ma tiga, ia, ma faafitauli i lenei vaitau, ia, aua o i latou ia, ua faatutugata i lenei taimi. Ia, ua gase foi o latou vae, ia, a ua avea lava le latou tatalo, ia, ma le latou tapuaiga leoleo, ia, manuia ai pea ia faiva ma tiute o si o tatou atunuu. Ia, Samoa lava ia ua vaaia foi le suluia o ona laufanua e le mata o le la. Ia, o le vaaiga lea o le alofa o le Atua i si o tatou atunuu. E i ai taimi e toulu ai foi ia uaga o faamanuiaga. Ia, o lenei taeao, ia, ua tatou vaaia foi le ave malolosi o le la, ia, ua suluia foi si o tatou atunuu. Mafanafana, ia, mai le tau malulu i le po anapo, ia, ua tatou vaaia le mafanafana i lenei taeao. Ia, foliga ia o lona alofa ma lona agalelei e suisuiai mai i lo tatou ola. E momoli foi le agaga faafetai tele ona o le lagolagosua a kamupani e pei ona ofoina mai lo latou tauau ua mafai ai ona faatino lenei faamoemoe taua. E momoli le agaga faafetai ia i le Tamaitai Pule, ia o le Alii Pule ia ma le Pulega aemaise o le aufaigaluega a le Hanas Limited, ia faapea foi le kamupani malosi a le Uncle Johnny. Ia o lo o faapea lava ona lagolagoina ia le momoliina atu ia o le tatou Talofa Samoa i taeao taitasi. Ia manuia tele ia feau ma galuega o le a feagai ai i le aso. Ua e saunoa i tatou lagolago autu o le Hanas Limited, ia faamanatu atu foi le latou tautua, ia aemaise o le faatotogaina lea o so o se faamoemoe ma so o se faalavelave e feagai ma so o tatou atunuu. Ia, e lelei lava le susu ane, ia, vaai le susuga ia Sengi, ia le matua fetalai, ia, so o se mea e manaomia. Ia faapea foi le aisakulisi malulu a le Uncle John, ia faapea foi ia so o se oloa, ia aemaise lava ia nai alo ma fanau i lenei vaitau, ia susu ane ia Uncle Johnny, maua lava le pau, ia, le oloa taugofie, ia aemaise lenei vaitau, ia. Faamalo atu i le au tautua, le au gasese, ia ua lausa foi i lenei taeao, ia aua foi le gasesega o se ti o le malu taeao, ia aua foi nai o tatou tina ma tama matutua, i latou o lo o tapuaia le alofaiva o si o tatou atunuu, aemaise ia nai alo ma fanau, a o le usuia mai i aoga i lenei aso. Ia faamalo, e le faigofie la outou lo outou tiute, ia aua le tautuaina o nai o tatou aiga. Ia, e faatalofa foi i Matagaluega a le tatou Malo, Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia o lo o faapea lava ona galulue pea, ia aua le tautuaina o le atunuu i so o se ala ma so o se tiute. Matagaluega o le o Aoaoga, ia lea ua amatalia aoga a le fanau, e le gata i Tumua nei, ia ae faapena foi i le motu tele i Salafai. Ia malo le onosai i susuga i alii ma tamaitai pule, ia aemaise foi o faiaoga uma a Samoa, ia so o se o le Malo, o Ekalesia, ia o aoga tumaoti, ia malo le galulue, ia lea faatoa amatalia aoga i lenei tausaga. O lea e tapena potu. Ia, o lea e tapenapena, tapenapena foi lisi o vasega. Lisi o vasega, lenei vaiaso. Ia, taua, ia aemaise foi, ia o le au fou. O lea e alu lava le lesitala. E fai le lesitala. Ia aua pei o lea faatoa maua lea o se avanoa e faataunuu lelei ai ia resitala. Ia e moni lava lea sa mai le la tausaga ma le amataga o lenei tausaga, ia lea sa poia tatou i faamai. Ia la faatoa maua le laolao lelei e. Ia faamalo atu ai foi ia te i latou o lo o galulue i lenei itu o le galuega. Ia faamalo i nai a tatou paaga i atunuu e mamao, i latou o lo o maua mai le tatou faasalalauga i luga o upega tafailagi, latou foi o lo o feagai ma galuega faavaitaimi, alo ma fanau a si o tatou atunuu, malo le alausu i lenei taeao. Afai o lena e le i faia se malu taeao, ia tautuana le malu taeao, aua e fai sina mamafa o galuega o lo o feagai ma nai a tatou alo ma fanau i galuega faavaitaimi. A maua lava le iputi, ia pei lava o tatou i inei i Samoa, a maua lava le iputi ua lava lea ma totoe. Ae aua tatou te augani i mea taugata, e ola lava le inu i puti ona foi le ai peka. Ua tatou agai atu mo se vaaiga o le tatou tala o le tau. Faatalofa le Ofisa o le Vaai Tau i Nuu, ae o le a fai sina tatou malologa, a toe taliu mai, ia se i saili pe maua mai se tatou tala o le tau, ia e fua ai foi au feau ma galuega, ia mo lenei foi taeao. Usi mai le maimoa. Hello to our friends from all over the world. Talofa lava, Samoa. Samoa. lea ua 16 minute ua tea ai le itula e 7 i le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao fou. Ia, tatou i ai i le saogalemu i lenei taeao, ia, pei ona saunoa se taimi ua sola le susuga ia Fata, ia o le tatou tala o le tau, o lea ua maua mai le tala o le tau mai le Ofisa o Vaitau, ia mo e fua ai a tatou galuega o le aso. Ia, faafofoga maia o le a ou tolaulauina atu le tala o le tau mo le aso. Tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tala o le Tau i le itula e 5:30 i le taeao nei, aso Lua, 15 o Fepuari 2022. Uiga o le tau, o aua savili o le mataupolu, savili mai sasae agai i le tuaoloa, savili mai saute i sasae, o lo o aafia ai Samoa faatasi ai ma ao ma timu. Mo Upolu, Matu i Matu i Sisifo, Falefa, Apia ma Manono, e auaoa i ai nisi o taimi ma timu puupuu faapea nai uila ma faititili e ona i ai. Sasae i Saute i Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu ma Lefaga, ia, e auaoa i nisi o taimi ma timu puupuu faapea nai uila ma faititili e ona i ai. Mo Savaii lava ia, Sasae Matu i Sasae, Salelologa i Saleaula, e auaoa i nisi o taimi ma timu puupuu faapea nai uila ma faititili e ona i ai. Ia faapea le, le, le motu tele i Salafai atoa, i Matu i Sisifo, ia Vao ia Sau ma Falealupo, ia faapea foi Saute i Palauli seia oo atu i Neiafu. Ia o le tala lena o le tau mo le nofo silafia o si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia o lea aumai foi fautuaga, ia e i ai ia uila ma timuga pupuu, lona uiga, e i ai foi le avanoa e ono maseesee ai le auala, ia e tautuana le saogalemu o si o tatou atunuu. E matauina foi le tele o faalavelave ua tutupu i lenei vaitau, ia ona o le saosaoa faatulagaina, ia o le tatou i ai i lenei vaitau o le maseesee o auala, ia se i tautuana, e te oti i le saosaoa, ia ae te ola le saogalemu. A, lau Susuga Fata. Malo faafetai. Ia, manatu ua faafofoga le atunuu i se folasaga e uiga i le tala o le tau i le aso. Ia, ou te iloa e tutusa lava le aso ma le aso ananafi. Ioe. E i ai taimi e la ai, ia, ae i ai foi taimi e pau ai le timuga. Ia, o tulaga uma na e tapena i ai le tatou atunuu, ia, aemaise foi o le agai mai mo galuega, ia faapea foi ia nai fanau mo aoaoga. Ia, o le fautuaga masani lava a le tatou polokalame, ia, o le saogalemu o le tatou atunuu, ia, aemaise o nai fanau. Tautuana e vaai le faamalu ne i te i ua galo, ia, vaai se ofu sui ne i te i ua galo foi se ofu sui o nai tamaiti, ia, aua e le iloa lava mea tutupu. E le iloa mea tutupu i le aso, ia, ma le aluga o le tatou folauga o lenei taeao ma lenei aso. Ia, aemaise ia nai fanau fou, fanau aoga ia ua matua ae i aoga i lenei tausaga. Ia, e lelei lava ona susu le matua, ia, po o ai lava e agai e faaae nai fanau, faamasani nai fanau i lenei vaiaso, se i aulia le vaiaso fou, ia po o le vaiaso ona tua foi, ia ona, ae ia tautuana nei a tatou fanau, o lea tatou te i ai lava i le laasaga muamua o vavao o si o tatou atunuu, e tautuana lava e tatau lava ona tatou galulue faatasi, tatou matua, ia faapea foi alii ma tamaitai faiaoga, ia ma si o tatou atunuu, aua le malupuipuia o nai a tatou fanau. Ia, aua e aafia gofie lo latou ola, ia, i faamai pipisi, ia, aemaise o le faamalolo mai o lenei faamai oti ua aafia ai lenei lalolagi. Ia, e tatau lava ona tatou galulue faatasi aua le malupuipuia o si o tatou atunuu. Fai le talifofoga, ia, pei ona aumai lapataiga a le tatou Malo, ia, e faataua lava le talifofoga, fulu ma o tatou aao, ia, pe a ae le i faia le taumafataga, ia, ma mea faapena, e lelei ona fulu lelei o tatou aao, ia, mo le saogalemu o nai a tatou fanau. Ua toe talaina i tele o nai o Tulafono ia na tuuina mai e le Malo i le vaiaso ua sola. Ia, ae ao pea ona tatou mulimulitaia pea ia fautuaga e pei ona tuuina mai e le Soifua Maloloina, ia, aua foi le nofo lelei o le tatou atunuu. O nisi o aoga, ia, pei lava o la ua aumai fautuaga mai i pule aoga ma faiaoga, a, pei ua tau faaitiitia le mea foi lele o le, o le i ai o matua i totonu o, a, o nofoaga nei, ia, aua foi e, o la ua i lima o faiaoga ia le fanau aoga, a, Ia, e manaia foi lea tuualalo a le a le Ofisa o Aoga, ia aemaise foi o aoga, a, ia, ina ia lelei ma sologa manuia foi le aluga o feau ma galuega, ia aemaise foi o le ola aoaoina o le fanau. Manaia, manaia le itu ua e saunoa ai i lenei taeao. Ia, ae mo le, o ia o le galuega fai faatasi lava a matua ma faiaoga. Ioe. Ia, e leai lava se matua e manao e tuufau ia lana fanau. Ia, a o le matua alofa lava ia, ia e taunapa lava i lana fanau. Ia, aemaise o le fofoga taumafa o nai fanau, ia, aemaise foi o le malupuipuia o nai a tatou fanau. Pei ona saunoa le susuga ia Fata, vaai le faamalu, ia o le laei o si ou alo, e lelei lava ona, e lelei lava le tapa mai o le tamaitiiti, a o la e i ai le ofu sui. Ia aemaise o lenei vaitau, o lea faatoa amata ia aoaoga, ia e le o alu lelei le mafaufau o le tamaitiiti i se meaaoga i lenei taimi. O lea pe e alu atu loa i le aoga, ia. O le tafao. O le tafao lava. O le tafao lava, aua ua fai sina leva, e le i toe vaai i lana uo. Ia e pei o e lelei lava le susu mai o le ofo o le tamaitiiti, a ia a o la e i ai le ofo e sui ai le laei o si ou alo. Ia, faamalo atu ai i ave pasi ma ave taxi, i latou o lo o galulue aua le felauaiga o nai o tatou tagata ia i luga o auala televavave. Ia, tausisi le pasese faatulagaina. Ia, afai ua atoa le 30, ia ua lava lena, ua lava ma totoe. Tele lava pasi o lo o feoai i si o tatou atunuu, ia e vaaia ma le faanoanoa ia tumutumu o nisi o pasi. Ae fai la e tu mai ai mo matou ia i tua i Lefaga, ia afai e tu mai ai i Apia e tau i Lefaga, ae alu atu e $7 le pasese. Ia ae $7 foi le pasese tagata le saofai i le nofoa. Ia ae pei o le manaia la, ia sina pasese pau foi mo matou ia e tutū atu ai i Apia e tau i Lefaga. E a sau E tutusa. E tutusa le tu ma le nofoa. E tutusa le tu ma le nofo. E tutusa le pasese. Ia leaga la e sau i totonu o le pasi. Ia, fautuaga foi e avatu mo avetaavale, ia, aemaise foi o galuega o lo o faapea ona o faia i le taimi lenei, ia, tai pei o le galuega lea i luma atu o le fale o le Ioane Viliamu, ia, o lo o faagasolo pea le galuega lena i le taimi lenei mo i latou o lo o fia agai mai i tamaligi nei, ia, o lo o mafai ona e agai mai i uta i le magafa lea i uta i Maluafou, ona e agai mai ai lea i totonu. A o lou toe agai i fafo, ia, e mafai ona e ui agai i tai i luma o le Fogafeleono, ae mafai foi ona e toe foi agai i uta i Maluafou, ia, o auala na e mafai ai ona e agai mai, pe a faapea o na e i ai le fuafuaga, ia, e te agai mai, ia, i tamaligi nei. Ia, a o le tulaga o le saogalemu, ia, na ona faufautuaga pea i le mamalu o le atunuu, i latou foi o lo o faapea ona faafoeina taavale, ia, ave ma le faaeteete, ave ma le faaeteete, ia, fai mai lava le tala a le toeaina foi lele, ia, tatou te o uma lava i lalo o le uati, pe saoasaoa, pe saoasaoa, pe alu lemu, ia, ae tatou te oo mai uma i le tulaga e pei ona i ai. Fuafuaga o lo o faapea ona feagai ai i le aso, ia, o le a ni fonotaga o lo o faapea ona tapena i ai mo lenei taeao, ia, o le taimi lenei ua tatau ona sau. Ioe. Ia, ua tietie mai. O le aso lea e faagasolo ai le fonotaga a le Komiti o Tupe. Ia sa faataunuu ananafi le latou asiasiga, ia a o le aso lea e faataunuu ai le latou fonotaga, ia pei lava e alu ai ma taeao. Ia, i le Komiti o Tupe a le Ekalesia, ia malo lava i sui usufono mamalu uma o le Komiti o Tupe, ia lea ua amata foi ona latou galuega i lenei tausaga. Ia pei ona saunoa le Susuga ia Fata, ia mo le agai mai i Tamaligi, o uta atu o le tatou fale lomitusi, o le auala lena o lo o tatala. Ia aua o le auala lea i luma atu o le tatou alaata, ia po o le tatou fale TV, ia e le o, o la e poloka le auala lena, a o uta atu la le tatou fale lomitusi, la e mafai ona agai mai i totonu ma agai i fafo. Ia mo le agai i Apia, ia o la e tatala le ui atu i le va o le Ekalesia Apia ma le ma Tamaligi. Ia mo le agai mai lava i totonu, ia o uta i Maluafou la e agai mai ai tatou, ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu. O le aso lea e faagasolo ai le Fonousu a le Palemene, Tagaloa. Ia, o ananafi lea sa fai ai foi le latou pre-sitting, ia mo se tasi o Tulafono Tau Faaofi, ia, i le latou Fonousu i le aso, lea sa talanoaina ai foi le Tulafono fou lea mo tiute. Ia lea faapea e taofia le Palemene i le aso, ia faagasolo latou galuega e pei ona masani ai na tuua mai le latou fono ua mavae atu nei. Ia faamalo atu ai i sui usufono uma, ia ma le Fofoga Fetalai, o le Sui Fofoga Fetalai, ia faapea foi le Ofisa o le Fono, ia ma i latou o lo o galulue i lea foi vaega taua o si o tatou atunuu. Ia malo lava le tautua, malo le galulue, malo le tau. Ia tatou seesee mai ia February, ia ua lua foi masina o lenei tausaga. Ia, tea foi le afa o le masina lona lua. Ia, e faapea foi ona avatu ia le faatalofa i le Matagaluega o Leoleo, i le Komesina ma le Sui Komesina, ia aemaise foi o le Matagaluega atoa, ia ona o le galuega fita o lo o faapea ona galulue ai ia i aso, i aso uma. E le gata i le ao, ia faapea foi i le po, ia o lo o faapea lava ona galulue, ia aua le tausiga o le saogalemu o lo tatou atunuu. Malo le galulue, ia malo foi le onosai ia i faiva ma tiute o lo o faapea ona feagai ai. Faatalofa foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia e le gata o le falemai i Motootua, aemaise foi o falemai faaitumalo e le gata i Tumua nei, ia a o le motu tele i Salafai. Ia, afai o e maua mai ia le tatou auaunaga lenei a le EFKS TV, ia, ma te faatalofa atu ma faafeiloai atu, ia, aemaise foi i latou o lo o faapea ona faataotolia ia pula tofaga, ia, ona o le gasegase o le tino, ia, o le tatalo lava e masani ai, alofagia e le Atua e toe faafoi le malosi. Ia, aua le faaauauina ai pea o tiute o lo o faapea ona galulue ai. Ia, ma le faatalofa i nai a tatou paaga, pei ona e saunoa, ia, o tatou paaga masani lava, e le gata i Samoa nei, a o atunuu e mamao, ia, o le tautuana le saogalemu. Tautuana lava le saogalemu. Afai o lena o le a e sauni e tuua le fale, ia se i toe taamilo tasi ia, toe agai i tua e siaki mai tua le ogaumu, ia o le auli, o le paipa, ia o mea uma lava sa faaaogaina ai ia le uila. Ia e lelei lava lou alu ese ma le fale, ia a ua sefe lou fale. Ia e le gata i lea, ia siaki lau taavale, vaai mea uma i nei, po o lelei le vai, po o lelei pau, ia o mea uma lava na. Aua a silasila i ai, si tamai taimi lava lea e fai ai le galuega lea, ae umi lava le taimi lea o le a faaaoga ai. Ia, ae lelei pea ona taatia atu pea faafautuaga i ou autafa. Ia, ne i mea ane foi ua faapea nisi, e le pole fua o le, ia, o le fautuaga, e le iloa pe sao i se isi taimi. O mea mama ia e mama i le vaai a le tagata. Ia, ae ono tupu ai ni faafitauli, ia, ona toe salamo laia. A o le fautuaga lena tatou polokalame i lenei taeao, ia, pei ona saunoa le uso ia Fata, ia, afai o le a tuua ia le maota ma le laoa, ia, toe siaki mulimuli lava, ia, agai mai ai loa. Ia, faapea foi le lau taavale afi, ia, siaki po o lelei le vai, ia, o pau, pei ona saunoa le susuga ia Fata. Ia, a o le aso lava ia, ia ma ona fuafuaga, o lea e faagasolo le tatou tui, tui puipui. Afai o lena e le i faia lou tui muamua po o le tui lona lua, ia lelei pea ona susue e fai le tui. A tatou utagia foi ia faasalalauga a le tatou Matagaluega o Soifua Maloloina, ia i latou o lo o galulue 24 itula, ia, aua le malupuipuia o si o tatou atunuu. O le O lea ua faagasolo le tui foi lele o le booster. Ia, o lea e faagasolo. O lea sa maua tala o le vaiaso na tea nei na faagasolo ai. Ia, e pei o uta lava ia le falemai o la e tele le avanoa o le vailaau. Ia, pei o tai i nai latou nofoaga ia le i tai le fesoasoani ai mo le atunuu mo le malaga. Ia, e i ai le taimi e alu uma ai le vailaau. Ia. Pei o le nofoaga lea le STA. Pei e faatapulaina le taimi. Pe i ai se faatapula ai le vailaau. E vave lava ona uma le vailaau. Lua aso o asia ia le STA. Sa tau alu e fai lau tui? Ia, sa tau alu. O lea e fuafua e tau malaga i atunuu mamao. Ia, ia o le, o le Le tau O le passport lena a tatou lea i taimi ia. E le o se tau sola. E le o se tau sola o tau foi ona asia le atunuu na fanau ai. Oh, ia ua lelei, manaia, manaia. Ia, fautuaga uma na, vaai te ua galo lou pepa tui. Ioe, pepa tui. O le pepa tui le isi tulaga e tatau pea ona faamanatu i le tatou atunuu. Afai o lena e sauni le malaga mo atunuu e mamao, ia, vaai le pepa tui. Ioe. Taua tele le pepa tui. E, o maua foi o le aso ananafi lea sa o ai tua ia nai frontliners mai le malaga lea i le Aso Toonai. Ia, aua e pei o le fuafuaga lea ua i ai a Matagaluega, ona o le uma lava ona fai o le siaki mai le malae vaalele, o mai uma lava le frontliners o uma i le quarantine. Ia. Ia, a o le aso la ananafi lea sa talia ai le latou test. Ia. Ia mai ia e negative uma. Ia o lea e le i sau se press release, ia o i ai foi nai o tei sa i le frontliners. Ia o le ua o atu i tua, fai mai sa fai latou test ananafi, ia ua kilia uma latou, ia o se tala fiafia. Ia, o le tala fiafia, ae momoli ai foi le agaga faafetai tele i le soifua ma le ola ofoina atu. Ioe. Taua tele foi le latou foi galuega sa feagai ai. Ia, aua pei o latou ia lea sa pito i luma. Pito i luma, ioe. Pito i luma mo lenei foi faamoemoe taua. Ia, lea ua tini le faamoemoe. Ia, lea ua toe agai mai tua. Ia, la foi la ua feiloai fiafia ma taitoalua ma fanau. Matua. Ia, i latou foi sa tapuaia. Afai lava tatou te tausisi lelei i Tulafono ia ua aumai, e leai lava se mea o le a faapopolevaleina ai fua ia si o tatou atunuu. Afai e mo i latou o lo o galulue mo le malupuipuia o nai o tatou tagata, afai e galulue faalelei lava, ia ma galulue faatasi, ia, e talitonu lava e ailoga e, toe oo tatou i se isi laasaga lona lua po o le tolu, pe afai tatou te galulue faatasi. A o le tatalo lena i le tatou polokalame, tatou galulue faatasi. Ia, e taua foi lou tiute ma so matou galulue atu, ia, aua le malupuipuia o so tatou atunuu. Taua tele le tulaga lea ua e saunoa i ai Taumate. Ia, e manatu foi o la e faafofoga lo tatou atunuu, ia aemaise foi le tapuaiga a nai matua ma aiga. Ia, ae tatou tatalo pea i le Atua ina ia malupuipuia si o tatou atunuu, ia, mai le tele o fita ma faigata ua afea ai tatou i lenei foi vaitau. Manatu, ia, o le a fai se tatou faafiafiaga. Toe taliu mai, ia, ona toe faaauau lea o le tatou Talofa Samoa. Uso mai lau maimoa. sa tifaga o mafaufauga malosi pei o se matagi ou lagona ia oe honey. Pei o se miti, pei o se mai. Bay 25 on the beat. Ua le tasi ae lasi sasala pei o le alasi lou alofa faamaoni suatia ai o sou taofi. Sa ou taumate pe moni lou alofa. A ou vaai ou matamalie i lou agaga Tasi oe lou loto o oe o lau matepoto Ieova tafimala i lata mafutaga Ia iso ai le fili a tatau mafaiga Ai o te mafaia, o te mafaia Ona faamalilo loto o te tali o manao O te mafaia, o te mafaia Alofilima le alofa o tumalie ai o fanoga E te le nofo lelei pe a o ne okay E te tu i fesili au faso atu o manatu Hoinana babe Titi ei au nei Titi ei au nei E le atoa se aso te le vaai au Le tonu ai ou manatu faapea oe ua ou alu Remember what I said E tasi lava lou sei A ou vaai ou matamalie i lou agaga Tasi oe lou loto o oe o lau matepoto Ieova tafimala i lata mafutaga Ia iso ai le fili a tatau mafaiga Ai o te mafaia, o te mafaia Ona faamalilo loto o te tali o manao O te mafaia, o te mafaia Alofilima le alofa o tumalie ai o fanoga Ua inu malie i lou fatu Lou faamaoni tia ia te au Iu ia oe lau seuga Ae ai lou faiva ai lau O te mafaia, o te mafaia Ona faamalilo loto o te tali o manao O te mafaia, o te mafaia Alofilima le alofa o tumalie ai o fanoga O te mafaia, o te mafaia Ona faamalilo loto o te tali o manao O te mafaia, o te mafaia Alofilima le alofa o tumalie ai o fanoga O te mafaia, o te mafaia. Ia, i le toe taliu mai o lau talofa Samoa i lenei vaega o le taeao, afai o lena faatoa e mafuta mai, ia, ma te faatalofa ma faafeiloai atu. Malo le alafai mai, malo foi le soifua manuia, ia, i lenei foi taeao fou. Ia, o lea ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, toe 18 foi minute o le ta polokalame. Ah, ia, ae momoli lava le agaga faafetai tele, ia, i le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao i lou maimoa mai ma le taliaina foi o ma tagata i maota ma laoa, ia, aua le faatautaia o le tatou Talofa Samoa. Faatalofa atu i tatou paaga pe afai o i ai ni paaga o lo o faapea ona mafuta mai. E i ai nai a tatou paaga i luga o upega tafailagi lea e momoli mai gafaga i lau susuga Fata. Ia. I na o lau susuga lava le momoli mai ai alofaaga. Mai talofa lau susuga Fata lenei taeao, aulelei mai lua susuga. Lima e tea ai le lima i nei sini, mai a Sophie Andrew. A o lea ua ou ala e le i malamalama alofa atu, faafetai. Faafetai, lena ua e ala sauni i galuega. Ia o Apu Mumu, tama mai Salafai, Satupaitea, manuia le aso, alofa atu. Ia Erakapa Ela Safaitupe, good afternoon atu i nei Maryland. Ua tea le tasi le aoauli o le aso Gafua, soifua manuia i lua susuga i lenei taeao fou. Malo lava le faamalolosi auaunaga o lenei aso, faafetai mo le polokalame faifaipea alofaaga. Ia o si ou tuafafine o Agaifo Taumate mai Masterton i Niu Sila. Good morning bro. Ma lou soatau i lenei taeao. Alofa tele atu, manuia galuega feagai ai i lenei aso. Ia o Sophie Andrew e te oti i le saoasaoa e te saogalemu i lou faautauta. Ia tuu nei lava le saoasaoa Sophie. O le paaga lea tatou mai Australia. Ia. Lau susuga Fatu. Ia. Ia nale. O Tagilima Tanielu. Ia. Faafetai mo le fatu mumu. Uma le Valentine. Uma le Valentine. So le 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 i oo mai le meaalofa o le Valentine. So ia faafetai. Ia o i lei faalili. Faafetai foi. Malo le mafuta mai. Ia mo le isi saga pulu tele. Ia. Ia Phoenix, Arizona. Ah, faatalofa atu foi i Phoenix, Arizona i le lua saaselua i lenei taeao fou, aemaise le tautua faaauau a le EFKS TV 2. Faafetai Alausu e faaauau le tautuaina o le atunuu pele o Samoa ma le atunuu mamao ma atunuu mamao. Viia le Atua. Faatalofa atu i si o matou Ekalesia EFKS Honolulu, Hawaii, aemaise le faafeagaiga Tau i le Lagi, Galuefa Leilua ma le faletua Sarah Leilua ma si fanau. Alolofa atu foi le Matagaluega EFKS Hawaii, alolofa atu i le tapuaiga a Samoa. Faamanuia le Atua galuega o lenei aso. Stay safe. Fai si leva o malaga le susuga a Sagapolutele i Amerika. Ah. Ia. Ia o Gaiuli Leausa Tanielu Ki, good morning and talofa from Brisbane, Australia. Manuia le polokalame, ma alofa atu i si o tatou atunuu pele o Samoa. Alofa atu Gaiuli i si o tatou atunuu i Australia. Ia Morris ma le vaega, ia faatalofa atu i lenei taeao. Malo le alausu i feau ma galuega, ia feagai ma lo outou soifua ma lo outou ola. Ia manuia tele feau ma galuega o lenei aso. Faafetai le mafuta mai i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, pei o nai tulaga ia maua e nai o tatou aiga i atunuu e mamao, a, pei lava lea o lea i inei i Samoa, a, ia, aemaise lava o tatou polokalame o lo o faapea ona faagasolo pea, ia, polokalame ia lotoifale, a, ia, o tatou polokalame masani nei, ia, e taua tele, ia, ae alolofa tele atu mo, faafetai mo alofaaga o lenei taeao. E faatalofa atu foi i le Susuga Molesi Sagapolutele, ia, o lena e mafuta mai Phoenix i Amerika, a, ia, taua, ua leva ona alu le toeaina, a, masalo ai o se tulaga tau galuega o lo o faapea ona toesea ai. E lelei, e lelei pe afai o se galuega. A o le tafaoga. A o le tafaoga. Afai o lena sa e maimoa mai le po anapo, ia o anapo le tatou polokalame o le Laoa Sinosino. Pei o sa tatou mafuta foi ma le susuga i le toeaina penisione malolo ia Limoa Samuelu. Ia, toe maua foi le isi faaopoopoga e, oi le toe mafai ona toe faaluina atu i le aso, le itula e 11 i lenei taeao. Pe afai o lea sa misi i le po anapo, ia toe faasalalauina ai le tulaga lea. Le itula e 11 i lenei taeao. Ia, tatou faalogologo foi i le faasoa foi a le susuga i le toeaina penisione malolo. Ia, i lona foi olaga tuputupu ae, ia, ma le agai atu ai i le galuega, ia sa valaauina ai le soifua ma le ola i le EFKS i Saluafata, lea sa galulue ai ma le tina. Ia, o le isi tulaga o le e faatalofa atu i le susuga i le toeaina penisione ma le faletua, ia, aemaise foi o le paia o le aiga alii, o le tagata o le ping pong. Ioe. Ia ua sa ou matamata mai anapo, o lo o fai mai o ia sa soifua mai i Amerika Samoa. Leone. Ia, mo ina agai mai loa laia lea ma sue mai ma ulufale i le kolisi faafeafeau malua. Ia, a o le talenia le toeaina. Ia, o vaai atu foi anapo, faamalo ai ia se tasi o paaga, me sa latou i ai i le totonu o le asosi voli a Samoa. O lona uiga e lelei foi le voli a le toeaina. Ia. Talenia pei ona e saunoa o le ping pong. Ia, o le ping pong le taleni lea sa i ai foi totonu o le asosi voli. Ia. Tele taleni faamanuiaina ai e le Atua. E faatalofa foi i Matagaluega uma a le Malo pe afai o lena e maua mai, na ua tapena mo le agai mai, ia, mo galuega o lenei taeao. Ia, tautuana lo tatou saogalemu, ia, agai mai foi, ia, tautuana le pepa tui, vaai ne i te i ua galo lau tusi laisene, aua o mea uma na e tatau ona tapena, ia, ma vaai le faamalu. Aua te i ua paka le taavale ae palasi loa ma se timu, ia, ona tupu ai loa, ia pe paka foi le taavale a ua mu ua vevela le la, ia, o le aoga foi lena o le faamalu. A ua mu le taavale. O le aoga foi lena o le faamalu, ia, e faapaolo ai, ia, ma agai ai i le tulaga o le mea o lo o i ai le ofisa. E lua lava ia aoga o le faamalu. O le la ma le timu. Ia. Ia, e leai se alofaga e leai ona tuu fua le faamalu. Tuu pea i totonu o le taavale. Aua a sau o la e la, ia e mafai ona faaaoga. Ae a sau foi o la e timu, e mafai foi ona faaaoga. Ia. O le fautuaga. O le fautuaga. O le fautuaga. Aua a sau nei la ae timu, toe susu, toe alu loa i le fale. Ae afai la e nofo i Falealili, ia, ua le faigaluega loa. Ia, o le fai atu la o le tulaga foi lele o le ave o le fautuaga, a, ae leai se faamalu i totonu o lau taavale, a. Ia, agai leai se faamalu anga lea sau ma le ofa faatimu. Ia, o le ofa faatimu, a, ia, taua, taua lava le logologo puialii pea o le tatou atunuu ina ia lelei mea uma, ia, aemaise foi le gasologa o feau ma galuega o le a feagai ai i le aso. Ia, faamalo atu ia te i latou o lo o gafaina ma le tautuaina o so tatou atunuu i le maketi. Ia. E ona feagai ai foi ia ma sefe panikeke ia ma le keke puaa. Ia. Ia, faamalo atu ia te outou i lenei taeao. Ia, malo le alausu ia aua foi le lo outou tiute ia aua le fofoga taumafa o si o tatou atunuu. Ia, o fautuaga masani, fai le talifofoga. Ia, agai mai, afai o la e tau sue se iputi o le taeao, le maua le iputi i Tamaligi. Maua fua, matauaina. O le koko, koko Samoa. Maua le koko fua i. E leai se tau. Pau lea o le o le koko Samoa nei i Samoa e leai se tau. Ia, e faatalofa atu i nai i latou o lo o faapea ona faatau a latou faaeleeleaga e maketi i Savalalo. Ia, o le maketi foi i Salelologa, ia, aemaise foi latou o lo o faapea ona faia latou flea market i autafa o le auala. Ia, se i tagai ia totoa lelei le tulaga o le feoaiga o le o taavale i luga alatetele, aua le soona tuutuua i totonu lau maketi. Ia e iloa lelei le tulaga e sefe ai, ia ma tulaga foi lele e o atu taavale ma paka ai, ia ae agai atu e faatau ni a latou tulaga faapena, ia, mo le saogalemu lava o le tatou atunuu. Ioe, o le fautuaga lava. O le auala na fai mo le taavale afi. Ia. Ia, a pei ona saunoa le susuga ia Fata, ia vaai lelei se i tua o le auala e saogalemu. Ia, afai e na e fuafua e faatu lau maketi i autafa o le auala, manaia le 10 mita i tua atu o le auala, mo le saogalemu. Saogalemu. Aua e mafai, ia mafai ona atu taavale paka i luma o le maketi, ia mafai le faatau. Ia ae afai la e tu tonu i luma o le auala, ia, ia e mafai ona poloka ai o le auala aua e le mafai ona alu atu taavale a. Ia, ma mafai ona oo se tulaga e le manuia, ia o faafitauli foi, ia tatou te le iloa, e saili mai ai lava e le faafitauli lona ia avanoa. E le o moe foi le fili e taumafai e lamatia lo tatou soifua ma lo tatou ola. A o le fautuaga, ia tatou mataala, tatou nofo sauni, ia, ma tatou lavapapale, ia, i faafitauli o lo o tatou feagai i lenei vaitau. Ia, o le faatalofa i nai tama ma tina, aemaise o le tapenaga mo fanau aoga, ia, mo lenei foi taeao, tapenaga o latou lavalava, ia, o tulaga o latou mea tausami e momoli i le aoga, ia, o mea tausami masani lava e pei ona tuuina atu, ia, o meaai foi ia e maua ai le soifua maloloina. Ia, aua o le tulaga o mea foi ia o tuisi ma mea faapena, ia, e le maua ai se soifua maloloina lelei o nai fanau. Ia, e moni foi lava e i ai isi fanau e tagi pea i mea ia, a, ia, a o le matua lava e tuu atu i ai le faatatau, ia, mo ia tulaga uma, o lana faguvai. Aua o le faguvai e sili atu le faguvai nai lo le faguinu. Ia, ma mea suamalie ia e tele ina ave i fanau. Ia, o nai tulaga uma faapena, ia, e taatia atu pea, ia, i le faatatau a matua, ia, aua foi le nofo soifua maloloina lelei o alo ma fanau. O suiga na o lea ua tatou vaai atu i lenei vaitau. Ia, o le tatou vaitau i taimi o tatou aoga o le popoa ma le esi. Toa lelei le moa. Ia, a o suiga na o lea ua tatou vaai i lenei vaitau. Ia, a leai le tuisi sole, e tau faapele foi le tamaitiiti aoga sole. Toe momoli le taavale. Toe momoli le taavale. Toe ave i ai le $10. E fai o le ave ai o le lunch koe ave ai ma le $10. Ioe. Ia, i la aso, ia, e fiafia lelei lava le popo ma le esi. Ia, sue la o se paganoa i o le auga e ai. Ioe. E taua tele, ia, mo le silafia e le atunuu, ia, o tatou sauni mo le tagofia o feau o le aso. O le tulaga i nai a tatou paaga i galuega faavaitaimi, ia, le mafai lava ona faagaloina outou. O lo o faapea lava ona momoli atu alofaaga i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, e momoli foi le agaga faafetai i lo outou mafuta mai i a tatou sauniga lotu e pei ona i ai i taeao taitasi ma afiafi. Ia, a o le tuualalo pea lea a le tatou polokalame, ia, tautuana le saogalemu, ia, aemaise foi, ia, sefe oe mai le tele o fita ma faigata o le olaga o lo o faapea ona luitauina ai le soifua ma le ola, ina ia lelei mea uma, ia ma alofa mai ia tama ma tina. Ioe, ia, pei ona e saunoa faatalofa atu i tama fanau o si o tatou atunuu o lo o feagai ma galuega i atunuu e mamao, ia, pei o latou galuega faavaitaimi, ia, o uso ma tuafafine i luga o vaa. Ia. Ia, faapea foi alo ma tama fanau o si o tatou atunuu, ia o feagai ma taaloga, ia pei ona i ai le tatou au taitoafitu, ia, ma faafitauli fou o tutupu mai, ia, faatalofa atu ia te outou, maua le onosai, maua le lototele, ia, e feagai ai ma faafitauli i lenei vaitau. Ua faigata foi lea mea ua tupu mai le tatou au taitoafitu. Ia, e le o maua tonu lava le au a le paipa, ia, ia o faafitauli na e tofotofoina ai lo tatou ola. Maua pea le onosai, maua le lototele i lenei vaitau, aemaise o le nofo valavala ai ma matua ma aiga. Ia, o lea e tatalo atu pea si o tatou atunuu ia manuia le alofaiva ai i nā tiute, ia, aemaise foi o taaloga, ia maua pea le loto onosai. Ia, faamalo atu foi i nai a tatou paaga, ia, i luga o upega tafailagi, ia, maua mai ia faasalalauga o le tatou alaata i luga o le tatou Facebook page, ia, o polokalame masani o lenei aso, ia, manatua lou Atua, le itula e 12, ia mafai ona toe faasalalauina atu ai, ia, faapea foi le tatou lauao i le itula e 11 nei i le taeao, ia, polokalame masani a alo ma fanau, ia, mo i latou o lo o feagai lava ma malologa i lenei vaitau aua o lea ua ae aoga, ia, e i ai lava nai fanau la e feagai ma malologa. Ia, polokalame la a tatou alaata i lenei aso, ia, faagasolo atu ai i le afiafi i le tatou sulu aulama i le afiafi, ia, po nanei o le vaili a tuponapona. Ia, ma tatou tapuaiga masani i le afiafi, ia, o le tatou Samoa taulogologo i le itula e 7, ia, ma lau maimoaga i lenei aso. Ia, e momoli atu foi alofaaga o le tatou polokalame, ia, mo i latou o lo o faapea ona faamanatuina o latou aso soifua i le aso. Ia, toe faaopoopo e le Atua nisi tausaga se tele, ina ia faapea lava ona faaaogaina le soifua ma le ola, ia, e auauna ai mo aiga o nuu, ia, aemaise foi o le feau ma le galuega a le Atua. Manuia tele outou aso soifua, e le gata i lea, ia, a o a foi ni faamoemoega o lo o faapea ona faamanatuina i le aso, ia, manuia tele na faamoemoega. Ia i ai le agaga o le Atua ina ia taunuu i le manuia. Faapea foi ona faatalofa atu i le, ia, i latou o lo o faapea ona faimalaga i motu tele i Salafai, ia, ma i latou foi o lo o i Mulifanua o le a faapea ona agai atu, ia, aemaise foi, ia, o alii kapiteni, ia, ma auvaa o le Lady Samoa 3, Lua ma le Lady Samoa 2 ma le 1, ia, manuia ia lenei aso i feau ma galuega ia o le a faapea ona feagai ai ia mo luga o le sami ina ia faataunuu i le manuia ia faigamalaga ia i taulaga e pei ona agai i ai i Salelologa ia ae faapena foi i Mulifanua nei. E faatalofa foi ia i latou o lo o faapea ona mafuta mai ia ma avea lava lenei alaata e fai ma paaga ia i taeao taitasi ma afiafi taitasi ia aemaise polokalame uma. Faafetai mo lo outou aveaina o lenei alaata ia e fai pea ma au paaga i aso uma ia aua foi le tautuaina ia o si o tatou atunuu. Ia, e i ai le ao faamafanafana a le Atua ia te i latou ua ufitia le ao pogisa i lenei taeao, latou ua feagai ma faanoanoaga ona o le valaau paia a le Atua. Ia, e i ai le mafanafana o le Atua, maua le lototele, maua le onosai, ia feagai ai ma faafitauli, aemaise o le valaau paia a le Atua. O le Atua na te aumai, o le Atua foi la te toe avatu, ia tatou faamanuiaina pea le suafa paia o le Atua, ia ma tatou agai pea i luma le la tatou malaga i lenei tausaga. Ia afai ua afatia le tatou faigamalaga i le amataga, ia tatalo o lo o i ai manuia o le Atua o lo o taoto mai tua, ia maua pea lo outou lototele, ia ma le onosai i lenei vaitau. Ia o O le auaunaga a le Ekalesia, ia o lo o faagasolo pea le galuega o lo o feagai ai ma le atinae i uta i Malua ia ma Tufulele, ia ae o lo o i ai pea le faalauiloa a le atinae i luga o le tatou alaata, ia ae lelei lou silasila ane i ai, ia o le numera o le telefoni, ia e maua ai le susuga i le Alii Pule, ia mo nisi foi faamalamalamaga i tulaga e pei ona i ai le tautua a le atinae. O le tatou fale lumitusi, ia, susu mai pe a manaomia so se Tusi Paia, o le pese, ia faapea foi o pelaue mo i latou o lo o sailia na o latou pelaue, ia aemaise foi o meaaoga a nai fanau, ia tatou fale tusi ma le latou foi tautua, ia o le Malua Bible School, ia mo i latou o lo o fia faalauteleina le iloa ma le silafia i Afioga Paia a le Atua, ia tatou Malua Bible School o le a amatalia foi i lenei tausaga mo le semester muamua. Faatalofa atu i le Susuga i le Alii Pule ma le Faletua, ia aemaise foi o le aiga faiaoga ma o latou faletua, ia aemaise foi o le nofo a vasega o le Kolisi Faafaifeau i Malua, ia ma o latou faletua, ia aemaise foi o alo ma fanau. Faatalofa atu le tatou polokalame, ia i lenei foi taeao fou, malo le soifua maua, ia malo foi le lagi e mama. Manuia feau ma galuega o le a feagai ai i le aso. O le auaunaga a le Fogafale Ono, ia e le toe tau faailo lea tulaga o lo o i ai avanoa, ia afai o lo o tausaili se nofoaga e faatino ai lau pisinisi, ia o lo o maua avanoa i luga nei i le Fogafale Ono. E le o toe tele foi a. Ae le fesili mo le susuga Tuala, ia po o le susuga foi ia Seiuli. Seiuli, ia ma Galuvao, ia mo nisi o tulaga e manaomia ai le fesoasoani, ia mo le sailiga o se tulaga lea pei ona mataua. O le kapaka e 24 itula, sefe lelei lou sa, ia pe a faapea e te agai mai, ia paka ai i i lau taavale, ia ae alu i se taxi i tai e fai ai au faatau. Ia ona e toe sau foi laia lea piki lau taavale e toe agai ai loa i le fale. Ia o lo o maua foi le avanoa ia mo le tatou hall i Sogi, ia ae lelei lava lou vili mai, ia maua ai se malamalamaaga i le tulaga e pei ona i ai, ia tulaga ia o auaunaga ia a le Ekalesia i Tamaligi nei. O le TV, ia e le toe tau faailo lea tulaga, ae lelei lou vili mai, ia fesili mo le susuga i le Alii Pule, ia ona maua ai foi lea o le atoaga, ia o ia tulaga uma. Ia mo avanoa o nai a tatou pisinisi aemaise foi o kamupani ma Matagaluega a le Malo, maua le avanoa, valaau mai i le tatou alaata, ia fesootai mai i le susuga ia Paulo po o le susuga i le Alii Pule ia Pule, ia mo se avanoa i le tatou alaata, ia aua le faasalalauina o pisinisi aemaise foi o Matagaluega a le Malo, ia aemaise foi ia faalauiloa o notice, ia o aso fanau, o maliu, maua le avanoa, ia valaau mai i le tatou alaata 28131, ia mo so o se mataupu, ia e manaomia ai le fesoasoani. Ia, ou te iloa ua ta le itula e 8, Ia. Ona o le tatou taimi faatulagaina. Ona o le tatou taimi faatulagaina, ia avea lou faatauvaa e momoli le agaga faafetai tele, ia, i le mamalu o le tatou atunuu, mai lava i le taeao i le itula e 6 seia paia mai le itula e 8. Ia, e momoli le agaga faafetai i lo outou taliaina o ma tagata i maota ma laoa. Ia, e avatu foi malu i puega i le mamalu o le atunuu, o le a foi sa ma gagana ua sala, ia, po o se pati foi ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, malu ave i fale i lou finagalo. Ia, tatou toe feiloai i le itula e 6 i le taeao a taeao. A ia manuia tele ia feau ma galuega o le a feagai ai lo tatou atunuu. Ia manuia foi le tapuaiga a nai o tatou matua matutua, ia, mai ia te au nei, ia ma le susuga taumate. Ia manuia lenei aso Samoa. Tofa soifua. Samoa, e ogaoga ma matautia aafiaga o le Koviti-19. Fai nei loa lau tui puipui mo le Koviti-19. Puipui oe, puipui au, puipui lau fanau, puipui lou aiga, mo Samoa saogalemu. Fautuaga mai le Pulega ma le Aufaigaluega a le Arnott's Limited. Do it for Samoa. Hey! Come to Uncle Johnny's Ice Cream Factory at Faitele for some yummy ice cream. There's lots of flavors to choose from. What's your favorite? I don't know. They're all so yummy. The ice cream comes in lots of sizes. Uncle Johnny's sundaes are good for me. And my favorite, ice pop. I like the rainbow colors. Hey, they got cordials too. And what are for Daddy? And they're so nice, they bring it to your door. Hey, Mom, let's go to Uncle Johnny's Ice Cream Factory. You know, they open every day. Uncle Johnny's Ice Cream, available now from the factory shop at Vaitele or at your favorite store. Fautuaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Pe a lagona le popole i le taimi o le Koviti-19, ia e alofa ia te oe ma tausi lelei lou soifua maloloina. Ia fesootai i tagata o lou aiga ma faasoa ai ou lagona. Afai ua i ai ni sa o le nonofo vavalalata, ia faaaoga telefoni po o le initaneti e fesootai ai. Tausi lelei lou tino, ia lava lau malolo, taumafa i meaai soifua maloloina, faagaoioi lou tino, ma ia faaitiitia le taumafa ava malosi. Ia faia ni au faatinoga e te fiafia ma masani ai i aso uma, e pei o le kuka fale, fai sau tatalo, po o le tā o le pese ma e siva ai. Ia mataitū lelei faamatalaga sao e uiga i le Koviti-19, ma ia taumafai foi e aua le soona matamata i tala faasalalau pe afai ua lofituina oe i le tele o faamatalaga. Aua le faaaogaina le uleule tapaa, o le ava malosi ma nisi o laau faasaina e pulea ai ou lagona. E foliga e ono fesoasoani i se taimi puupuu, ae faateteleina ai ona e faanoanoa ma le fiafia ai mo se taimi umi. E eseese le tali atu a le fanau laiti pe a oo ina popole. Ia e lagonaina le popole a lau tama ma ia e pogi mai ma mataitū lelei. Ia faaauau gaoioiga e tatau ona fai e pei o le fai o meaaoga, le taimi e taalo ma malolo ai. Faataua le soifua maloloina o le mafaufau. Mo nisi faamatalaga faafesootai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le telefoni numera 68100. I am a customer. I am a customer of Samoa Water Authority. Of Samoa Water Authority. I was so frustrated at having to pay so much for water. Until I was told about leaks. A hole the size of the tip of a screw can leak up to 3.5 liters in a minute. That's 210 liters in an hour, 5,040 liters per day, 156,240 liters for a month of 31 days. That equates to 156 cubic meters wasted on leaks that cost 305 tala, excluding what you are paying for the water you are using. I was paying 305 tala for my neglect in fixing leaks around my home. I have since fixed these leaks and now paying only for the water use, saving money that I can spend on my family. Fix the leakages for generations to come. Water is life.